Мускав-Чулхула Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул Чӑваш Енри ултӑ район витӗр иртӗ. Ку Ҫурҫӗр Европӑран пуҫласа Хӗвеланӑҫ Китай таран иртекен ҫулӑн пӗр пайӗ. Халӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Ҫула 2022-мӗш ҫулта пуҫлама, 2027-мӗш ҫулта вӗҫлеме палӑртнӑ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул трассӑн проектне хатӗрлӗҫ. Пӗтӗмӗшле М-12 автоҫул тӑршшӗ 729 ҫухрӑмпа танлашӗ. Вӑл тӑватӑ йӗрлӗ пулӗ. Ҫак ҫул ял ҫывӑхӗнчен иртсе каять пулсан сасӑран хӳтӗлекен экрансем вырнаҫтарӗҫ. Чӗр чунсем валли экодуксем тата выльӑх-чӗрлӗх каҫмӑшӗсем хума палӑртнӑ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул ҫинче Чӑваш Енре икӗ вырӑнта кӗме пулӗ. Халӗ ҫул тунӑ вырӑна хӑйӑр, чул турттаракан пысӑк тиевлӗ машинӑсем ытти ҫулсене аркатма пултараҫҫӗ. Ҫавна май проектпа килӗшӳллӗн республикӑри 177 ҫухрӑм ҫула юсама тивӗ. Вӗсенчен 135 ҫухрӑмӗ регион пӗлтерӗшлӗ, ытти муниципалитет ҫулӗсем. Тӗслӗхрен, Сӑр, Энӗш тата ыттисем те. Анчах халӗ ытти транспортшӑн чӑрмавлӑ ан пултӑр тесе тӗп подрядчик вӗсене куллен сапласа тӑрӗ.